информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сиригэр орто анал үөрэх кыһаларын устудьуоннарын уонна преподавателлэрин эвакуациялыыллар. Бэрэбиэркэ кэннэ Ис дьыала министиэристибэтиттэн официальнай иһитиннэрии баар буолуо. Чурапчы улууһун Сылаҥ нэһилиэгэр баар түөрт учаастак тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар. Үлэ дьонун кытта устар бөлөхпүт көрүстэ. Мантан саас Байкал күөлү көрүөн баҕалаах элбиирэ буолуо. Биир идэлээҕим Ольхоҥҥа сырытта. Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Саха сиригэр орто анал үөрэх кыһаларын устудьуоннарын уонна преподавателлэрин эвакуациялааһын барар, миэстэтигэр туһааннаах биэдэмистибэлэр исписэлиистэрэ үлэлииллэр. Киин куораты таһынан Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка эвакуациялааһын эмиэ ыытылынна. Бу иһитиннэриини устудьуоннар уонна үлэһиттэр үөрэх дииллэр. Оттон бэрэбиэркэ кэннэ Ис дьыала министиэристибэтиттэн официальнай иһитиннэрии баар буолуо. Ити курдук бүгүн сарсыарда 9 чааска Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж электроннай почтатыгар бомба ууруллубутун туһунан сурук кэлбитэ бэлиэтэннэ. Үлэһиттэр тута миэрэ ылан тустаах биэдэмистибэннэй уорган исписэлиистэрин ыҥыран чуолкайдыыр, сэрэтэр үлэни ыыталлар. Сурах чахчытын, сымыйатын, хантан кэлбитин, иһитиннэриини ким ыыппытын силиэстийэлииллэр. Бу туһунан колледж дириэктэрин уопсай боппуруостарга солбуйааччы Дмитрий Саввинов иһитиннэрэр. Сурук кэлбитигэр это биһи по алгоритму действий туох бар тутуһаммытыттан барытын хөптөөх үлэ оҥордубут со стороны колледжа. Онон Росгвардия МВД кэлэннэриттэн компетентный үлэһиттэр колледж иһин тугун барытын бэрэбиэркэлээтилэр бу. Үс этээһинэн общежитие, ону эвакуация незамедлительно барбыта со стороны руководства администрации колледжа. Общежитие олохтоохтору спортзалга эвакуацияланыбыт, эвакуациялатыбыт олору уопсайа фактически на сегодняшний день хасырда тоҕус чааска 300 студент бар этэ, онно 65 туох работники колледжа болар булла Сонуну салгыыбын Саха сирин сүөһү сылгы кыстыга билиҥҥитэ этэҥҥэ тэриллиилээх хаһаайыстыбалар уонна биирдиилээн ыал 151 тыһыынча хороҕор муостааҕы иитэллэр, 174 тыһыынча сылгыны көрөллөр. Туһааннаах министиэристибэҕэ иһитиннэрбиттэринэн, билигин 283 тыһыынча туонна от баар, ону таһынан 18 тыһыынча тахса сиилэс уонна 8 тыһыынча туонна сенаж ордунна. Ол эрээри хоту улуустарга от тиийбэккэ кыһалҕалаах олороллор, онон мантан салгыы кыһыҥҥы суолунан хоту тиэйэн саҕалыахтара. Өймөкөөнү холуур күһүҥҥү өттүгэр барытын отун тиэллибит буоллаҕына, кыстык иннинэ бу билигин даҕаны Үөһээ Дьааҥы элбэх объем от тиэллиэхтээх уонна Абый оройуона Муома уонна Эбээн Бытантай. Урукку өттүттэн уратыта диэн Кориеттен программа киирбитэ, ол эбэтэр хайаан даҕаны барыта маркировкаланыахтаах сүөһү сылгы. Онно то биһи ирдэбилгэ киллэрдибит бу Кориот программаҕа киирбит сылгы уонна ынахха биирдэ от диэллэр. Онтон онно киирбэтэх буоллаҕына онно от диэллибэт. Ону хаһаайыстыбалары барытын иһэритэн турабыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи медицина тэрилтэлэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө үлэтин салгыыллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 4 тыһыынчаттан тахса киһи үрдүттэн уонна тастан эмтэниини ааспыт. Кэлим реабилитацияҕа 408 киһи сырытта. Оттон 852 байыас уонна тыһыынчаттан тахса кинилэр чугас дьоно психологическай уонна психиатрическай көмөнү ыллылар. Ону таһынан 1372 киһи диспансеризацияны ааста. Саха сирэ эһигини кытта уопсастыбаннай хамсааһын волонтердара байыастарга көмөлөһөн түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Ол курдук Саха сиринээҕи хаһаахтар полкалара Кубанка бэргэһэлэри тигэллэригэр көрдөспүттэрин быһа гыммакка билиҥҥитэ 17-тин бэлэмнээтилэр. Өссө матырыйаалы биэрдэхтэринэ үс папааха бэргэһэни тигиэхтэрэ. Маны таһынан күн күбэй ийэлэр убаһа этиттэн бэрэскини буһаран, тоҥорон байыастарга ыытыахтара. Собо балыга хатырыктаан ыһаарылаабыттар уонна бороһуок оҥорон ууга суурайан иһэр гына кыра мөһөөччүктэргэ укпуттар. Бу ухааны оҥорорбутугар биһиэхэ оттон курсы диэн байыас биһиэхэ улахан күүс көмө буолбута. Ол курдук икки духовканы онтон бэлэхтээбитэ. Онно биһиги бастаан балыгы хатарабыт, ыраастааммыт. Ол кэнниттэн мясорубка эриллэр. Онтон антах үүт уонна туус кутуллуохтаах диэн, ону биһи бардын тирипотунан бардын бэлэм оҥоробут. Чайный ложканы ити ыстакааннаах ууга куттулар даҕаны уже ухааны испитинэн бараллар. Кангалас урутаан сайдыы территориятыгар Кытай собуотугар оҥоһуллубут саҥа техникэни тургуттулар. Икки минивэн уонна пикап массыыналар Саха сирин түөрт кыраадыс тымныытыгар түүннэри собуоттанан турда. Оттон сарсыарда муус хаар суолунан айаннаан үрдүк хаачыстыбалаахтарын бигэргэттилэр. Чурапчы улууһугар тигинэччи үлэлээн олорор 17 нэһилиэк, ол иһигэр 67 нэһилиэнньэлээх кыра учаастак үгүс. Ол курдук аҥардас Сылаҥ нэһилиэгэр түөрт учаастак баар. Манна тыа хаһаайыстыбатын өрө тутар үлэһит дьону кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Алтан киһи түөлбэлээн олорор Түүйэ учаастагар күн бүгүн 712 сыспай сиэллээх 158 хороҕор муостаах баара бэлиэтэнэр. Сылаҥ нэһилиэгин Түүйэ учаастагар бастакы бааһынайдартан биирдэстэрэ, олоҕун сааһын тухары сүөһү көрүүтүнэн дьарыктаммыт Евдокия Макарова билигин сүүрбэ сэттэ биэлээх үс атыыр үөрүн көрөн олорор. Хаһаайыстыба кэлиҥҥи сылларга кураан туран, үрэхтэр өнньүөстэрэ хайа сүүрэн сааскы уу тохтообокко, бэйэ сиригэр кыстыыр оту булунууга кэккэ кыһалҕалары көрсүбүт. Бааһына үлэтэ күүскэ туруон наада, эбии аһылык оҥостуохтарын наада, күөх зеленка эҥин үүннэринэн. Уу үрэх сөнньүөр олорор дьоҥҥо ууну хаһааныыга ити быһыттааһын иҥин боппуруоһа туруон наада этэ. Уонна бу үрэхпитигэр муосталар наада. Оттуу барар сирбитигэр хас да ууну туораан барыахпытын сөп. Или уонча километр эргийэ сылдьыахпытын сөп. Онно көрөн муоста оҥоһуллуон наада этэ. Түөйэҕэ маны таһынан Альбина Михаил Черныхтар 2007 сылтан дьоннорун бааһынай хаһаайыстыбаларын ылан, сүөһү-сылгы көрүүтүн утумнаан дьарыктанан олороллор. Билигин кинилэр отуттан тахса сүөһүнү, сүүрбэччэ сылгыны иитиинэн дьарыгыраллар. Ол курдук, быйыл бэйэлэрин күүһүнэн саҥа хотон туттан олоххо киллэрбиттэр. Оттуур сирбит былаана алааспыт, ходуһабыт аҕыйах, отон үүммэт курааннаан дэлби. Онно отон дьэлби дьоннортон иин арендалаһан аҥар-аҥарга иин оттуур. Үүппүтүн, аспытын буоллаҕына маннааҕы масласыахха туттарабыт. Балаҕан ыйыгар бэйэбит арыылаабыппыт. Бу курдук, эти-үүтү дэлэтиигэ олохтоохтук оҥостон үлэлии-хамныы сылдьар хаһаайыстыбалар кэккэ кыһалҕаларын улуус баһылыгын отчуотугар этиннилэр. Итиэннэ ходуһа сирин нүөлсүтүүгэ, быһыттары оҥорууга, ону таһынан оттуур сиргэ туоруур муоста тутуутун туруорустулар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Түүйэ. Уус Алдан улууһугар ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэһиттэри, спортсменнары чиэстээтилэр. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ үөрэхтээһин, култуура, олоҕу хааччыйар онтон да айга үлэһиттэригэр, уопсастыбанньыктарга анал ааттары, наҕараадалары туттартаатылар. Ону тэҥэ Уус Алдан улууһун ытык олохтооҕо үрдүкү наҕараадаҕа икки киһи тигистэ. Олортон биирдэстэрэ төрөөбүт улууһугар 36 сылын невропатолог бырааһынан үлэлиир Илья Находкин буолла. Маннык тэрээһиннэр киһи өссө сайдарыгар, үрдүк таһымы дабайарыгар көҕүлүүллэр. Наһаа сөбүлүүр, таптыыр дойдум буллаҕа дии. Ол онно ол дойдубар бочуоттаах гражданин буолар диэн олох киһиэхэ биирдэ бэриллэр, үйэтигэр бэриллэр түгэн дьол диэххэ сөп. Онон мин бэйэбин дьоллоохпун дии сананабын. Уонна оттон үөрүүм баһаам муҥура суох. Махтанабын бу бары дьоммор-сэргэбэр уонна махтанабын бу бэйэм коллективпар. Тохсунньу 17 күнүн Арассыыйаҕа артыыс күнүнэн биллэрдилэр. Бу саҥа бигэргэммит даатаҕа дьүөрэлээн, Саха академическай тыйаатырыгар артыыс саалата диэн айар былаһаакка арылынна. Манна талааннаах актердар, маастардар, худуоһунньуктар айар үлэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Ол курдук саалаҕа искусство сайдыытыгар туһуланар култуурунай тэрээһиннэр, айар киэһэлэр, быыстапкалар, куонкурустар тэриллиэхтэрэ. Ото бу саҥа дьыл иннэ биллэхпит дии, бу диэн артиста буоларын, ол онно тугура толкуйдуохпутун наада, тугура оҥоруохпутун бэлиэтиэхпитин наада диэммит, но Союз театральных деятелей буоламмыт толкуйдааммыт, бу лабораторный заллаахпыт буллаайт бэйэбит, бу банна араас творческай биэчэрдэр буолаллар, онон тукабытын өссө даҕаны бу холобура көрөҕүт, бу бу барыта бу хартыын, картин туох диэххэ худуоһунньуктар, бу бэйэбит атспитигэр, бэйэбит сахабыт театрын иһигэр поэттар бааллар, худуоһунньуктар бааллар, уустар бааллар. Ону бу кинилэр үлэлэрин бу ыйаатыбыт. Бу истиэнэлэргэ. Мантан саас Байкал күөлү көрүөн баҕалаах элбиирэ буолуо. Байкал тэбэр сүрэҕэ Ольхоҥҥа баар. Ол онно биһиги биир идэлээхпит сырытта. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Сахабыт сирин үгүс дьоно Байкал күөлү көрөөрү Ольхон арыытыгар кэлэр. Саха сириттэн кэлбит дьон билбит курдук, Улуу Байҕал муҥутаан турар тымныы кэмигэр түбэстибит. Иркутскайтан Ольхон 299 километр. Массыынаннан арыыга туоруур паром тохтобулугар кэлэҕин, ол кэннэ катерга олорсоҕун. Ольхон улахан бөһүөлэгэ Хужир, онно Мирный диэн сынньалаҥ дьиэҕэ түстүбүт. Хаһаайка Полина Харгаева-Хонгорова Мирнэйгэ 36 сыл устата үлэлээбит. Онно олорбут, дьиэ кэргэн тэриммит, үлэлээбит кэрэ өйдөбүлүнэн бэйэ дьыалатын Мирнэй диэн ааттаабыт. Много народу приезжает с Якутии, помогает нам Якутия. Мы благотворим ее, благодарим Якутию. Да, и поднимаем тост каждый раз за Якутию, за землю Олонхо. Манна кэлэн уот төлөбүрэ хоккуобай аҕуан харчытын истэн сөхтүбүт уонна Байкалларын харыстаан улахан үлэни ыыталлар эбит. Ууларыгар туох эбит, ыарахаттардаах эбит, уһууммут ууларын бартан септигинэн бу тиэйэннэр Байкалтас өттүгэр Иркутскай диэки илдьэннэр тоҕоллор эбит. Онтукалара сыаналаах эбит. Байкал харыстаан диye? Байкал харыстаан, аха. Хужиртан бухаанка уазиктарынан Байкал тэбэр сүрэҕэр айан туттубут. Тыалы, уол күнүмэҕэйдэрин аахсыбакка, үрдээхтик айаннаан тиийдибит. Бары уазигына сылдьаллар эбит. Бу хабачча ынырык баҕайы үрдүгү таххан иһэн хатаан таххабатыбыт дальше таххабыт туохту ол үссэде икки массыына кэлэн иһэллэр. Байҕал кэрэ көстүүтүгэр биһигини кулааһай таба дьиэрэҥкэйдии көрсүбүтэ олус сөхтөрдө уонна долгутта. Түмүк сирбит мыс хобуой буолла. Билигин байҕал уунан сытар буоллаҕына биир-икки хонуунан туруоҕа дэһэллэр. Былырыын хаас кэмҥэ кэлэ сылдьыбытым. Билигин бу кыһыҥҥытын көрө кэлэ сылдьабын. Байкал күөлгэ. Оны бу хаамай үрдүкү туохха мыс хобой диэҥҥэ кэлэн турабыт. Дьон бөҕөтө баар, туристар бөҕө кэлбиттэр. Кытайтан иин бары кэлэллэр эбит. Улуу күөл хаамай дириҥиир, кэтириир сиригэр тиийбиппит тыала иһиллиэтэ сүр. Улуу байҕал хаамай кэтириир иһин көрөр истээри кэлбиппит отой тыал да тыал үрдээх тымныы дьон хөрөйүн кытта үлүтэнэр. Байкал кэрэтин көрүөн баҕалаахтар өссө атын сирдэргэ эмиэ сылдьыаххытын сөп. Листивянка диэн о наһаашыга эбит ити буоллана Байкалга түһэр исток ити аан маҥнай хаҕаланыыта ити Листивянкаттан хаҕаланар эбит онно буоллаана туохтар бааллар Непинари да баар кольцо обозрения баар Кэрэни көрдүбүт, улуу байҕалтан күүс ыллыбыт, кулааһай таба кытта үтүө өйдөбүлү биэрдэ. Тускуана Горохова-Кабельянова, Иркутскай область, Ольхон арыыта. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.